Külemertem ajak dang Yisu temeim salem abener, asenok ajak külemi longjemer. Pa külemba nung shilem agitsü aser talisa ken atenba ajanga pa nüngsang peridaktsütsü ayongzüker, Laishiba ka yamai azüngtsü, tanü ya anogo kanga dang tongtibang anogo ka ta asenok ajaki meteta lir, World Environment Day asenoki hopta tebiyong aji tanurtem ya school nunga inyakyim balala ajanga nüburtem ajak dang alima anepalutsüba indang asenok ajaki angashir aser tanü kasaji asenoki amunger. Anungji Laishiba ka ni iba tenüng nung azünger, Züngdangba 35, tukong 33 nungi 34. Nenok aliba alimaji memenentsüla. Azü tokshiba agi alimaji menendaktsür. Shibai azü tokshir, pa zü agi mesüra tangazü kecha agia alima nung azü tokshiba pungitsü makok. Nenok kong alir, iba limaji temenendaktsü. Kechiaser nenok kong alir, iba nungji nia lir. Kechiaser ni Kibuba Israel chir rongnung alir. Ibai Tsüngrem o lir, asenok ajaki iba lima anepalutsü, Laishiba o ajanga ayongzüker. Tsüngremi moajang sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ne chirtem külemi longjemer, ne tenüngsanga, Kibuba na külemdang, ne ken ajanga onoki na tushiba nung, na asangba nung, Kibuba tapet tetemsü agütsütsü, tetushi agütsütsü, O Tsüngrem, nai onok ajak mulungjang merüktetjang, onok ola, onok terok, tangula ajak oba nai azükjang. Yisu tenüngsanga, taochi mishia, sarasademer ne mulungsang. Amen. Külemi longjemer ken tenti Yisui yimsü asütsü, number 20. Hymn number 20, Yisui yimsü asütsü. number 31. Hymn number 31. Kü linük ne meyong. Number 38, hymn number 38, Takoksang Kibuba Sangang. Nai pa taken tangua kara jagi pa tenüngsanga. Nisung ajaki amen tashi dakjang, tepela nung makülemdi. Ken number 177. 177. Taküm yipru nung timtema alidang, ajak samar ama nai bilemtetang, ne temoatsütem takazüngdangang, Kibuba inyakba nung nai süngmangtsü. Temoatsü kakazüngdangang, Tsüngremi inyakba reprangang. Temoatsü kakazüngdangang, Kibuba inyakba nung nai süngmangtsü. Shisa pulu khuret bener na lir ma, ne kang kechi tareta bilemer ma, temoatsü züngra mulung sangwatsü, anogo shia nai ken tajung tenten. Temoatsü kakazüngdangang, Tsüngremi inyakba reprangang. Temoatsü kakazüngdangang, Kibuba inyakba nung nai süngmangtsü. Kodang nai tangar alihon repranger, Khristai nangzükba rongsen bilemdangang. Kotak nung ne semben aser kotaki, rongsen agi kodang ama lizüktet. Temoatsü kakazüngdangang, Tsüngremi inyakba reprangang. Temoatsü kakazüngdangang, Kibuba inyakba nung nai süngmangtsü. Lendong tulu tila nung mulung tajem, ajak nung Tsüngrem lir tsübua teli. Ne arishi peyong tsüngrular temi, tesünep teyari nung lenanitsü. Temoatsü kakazüngdangang, Tsüngremi inyakba reprangang. Temoatsü kakazüngdangang, Kibuba inyakba nung nai süngmangtsü. Ken number 408, 408. 408. T. Ali tajung ni tongogo, iba rongsen kü meyongdang, yangi tetizang wadang lir, kechiyong amang süogo. O pelali, tepelali, ne tenüng nungi noktakta, tzüyim külen ni repranger, kong talidak renem talir, ni sentsü prangtsü küm angur, teti alitsü kodaki. Küm tetaba kü den jajar, pai o tajung kü den jembir, pai jungjulang ni anishir, jungdak ni artsü tongdaktsür. O pelali, tepelali, ne tenüng nung ni noktakdang, tzüyim külen ni repranger, kong talidak renem jalir, ni sentsü prangtsü küm angur, teti alitsü kodaki. Tekong pezü. Kotak kensü ola tajung, kü dangi mopung nung arur, kotak sübutsü süburtem, alangzükba kü atener. O pelali, tepelali, ne tenüng nung ni noktaker, tzüyim külen ni repranger, kong talidak renem jalir, ni sentsü prangtsü küm angur, teti alitsü kodaki. Tsüngremi ken adener majak moajang. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, choir mastertem aser music director tekülem aser tetushi kanga junga aniogo, Tsüngremi maneni moajang. Metet pelaba mapang nung, tanü ya Nagaland Baptist Church Council calendar nung aliba ama Environment Sunday amunger, tzü mopung tashi ta wazüka yutsü asoshi amunger, asenok ajaki sarasadema pei akok shilem agidi. Tanabuba nung, Medziphema Town Ao Baptist Arogo nung Associate Pastor Installation. Asen arogo nungi jala Miss Ajungla T. Aier, mopung joketsür Duncan Fellowship nungi lir. Iba sentong nung Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, East Moatemsü Walling Deacon, tenatua tendaki sentong asoshi sarasadem bilemteti. Asembuba nung, Idu Mishimi Mission Field koba Tabai Arunachal nung lapoka lir, 2nd to 4th June, Youth Revival kadaki Mrs. Arasenla, Director Education, tesayurtem kar oa taonung tashi akatsü maneni asüng nungi Sunday School, Children Evangelism tesayur asoshi training tenzüka agitsü sentong asoshi sarasadem nung bilemteti. Pezübuba nung, taoba mapang metetdaktsüba ama 8 to 11 June Mothers School agütsü. June 7 tashi nung fellowship sasep nung tetsütem shirnoksa iba school nung atentsü lir, tenzüklatem aser mesüra sanükertem nem tenüng June 7 tashi agizüktsü. June 8 pezübaji nungi Elim Hall Office Complex third floor nung agitsü, anungji 3:45 nungbo tonga arutsü mepishir. Pungububa nung 10 June half yearly audit taba calendar nung aliba ama agitsü sarasadema tadi. Trok 19 to 23rd June Father's School agitsü, tebutem Father's School nung atentsü jangartemi fellowship sasep nung pastor in charge nem, associate pastor tem nem mesüra office nem tenüng agütsütsü mepishir. Ano idaki tenla mejeta agütsüba kar züngdi. Aser T. Moatemjen Longkümer Yangyimsen, pa nüngtem nung kinungtsü 30,000, Mrs. Asenla Jamir ajanga arogo dangi bener arua lir. Signal tenla agi asüba nung yariteptsü asoshi Signal Youth temulungertemi bentena 12,500 Tsüngremi lanur nem moajang. Ano Signal tenla agi asoshi 80,000 from Mr. and Mrs. Temjen Toshi Jamir, Asangma, Dimapur, Tsüngremi tetenlar ajak maneni moajang. Tanü sentong nung Mrs. Ajila ilen anitsü aser Tsüngrem o asensaneker Aiwati Pastor, Reverend Aiwati pai bener arutsü. June ita nung asortem asoshi social media nung reprangерtem aser idaki menalirtem nenok atema temoatsü meshia sarasademtsütsü Mrs. Moa Mongla Associate Pastor la dang asüngdanger. June ita nung asortem ajak nenok timtem akasa kong menalir idakji nokdaktsü asoshi ni mepishir. June ita nung asortem. Nenok nokdaka lia ni lai ka yamai azünger. Kibuba dak amangang, aser tajung inyakang, aji süra na ali nung tasoshia alitsü. Kibuba dak pelang aser pai ne mulungi akineba agütsütsü. Ne lenmang Kibuba nem bendanga agüjang, ano pa dak amangang aser pai aji inyaktsü. Pai ne temeshiba tesangwa ama kümdaktsütsü, aser ne temetenba anüngdang anü ama kümdaktsütsü. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem oi nenok ajak maneni moajangma. Sarasademdi. Hallelujah, temeshi takoksang Kibur Tsüngrem. Tanü iba anogo tulu asoshi onoki nenem tenüngsang agütsür. Talisa Kibuba Tsüngrem, tanü iba tekülemdak aser online nung achirtem ajak, June ita nung asortem pela süta, nai moatsüba taküm, arishi, anema aliba, item ajak bilemteta, Oba, tanü idaki Kibuba Yisu ne chirtemi temulungjang nung mesemi, ne tenüngsanga lir. Kibuba taküm Tsüngrem, item atianutem ajak asoshi parnok den külemi pelasema, onoki nenem tenüngsang tetushi agütsür. Kibur taküm Tsüngrem, tanü alima nung tangula akia alitsüsa, aser taküm araksa alitsüsa, nai tesümangtsü nung, nai item atianutem oatsü nung Oba, onoki nenem tenüngsang agütsür. Kibur taküm Tsüngrem, nai taküm shia nem, iba limai yokba, iba ita nung yokba ya, Oba Tsüngrem, ne nükjidong ka yur, aser ne sentong ka lir Kibuba nai yok. Aser tanü idaki Kibuba, nai meimba ne chirtemi, item sentongtemji angateta, aser angazüktsü asoshi, angatettsü asoshi sarasadema Kibuba taküm jaja arudagi. Kibur taküm Tsüngrem, ano maneni Kibuba nai parnok taküm talidang moajangma. Tanü Kibuba Tsüngrem parnoki sarasadema ne tsüngdangi arudang, Kibubai parnok ajak nem arishi anogo talang nai moajang. Anema aliba taküm nai moajang. Ne sentong angateta, ajemalua Kibuba Yisu, tamanger tajung kaka ama, ano asen den shir Kibuba Yisu tanü nungi ano maneni jajatsü, O Tsüngrem, nai parnok ajak taküm maneni moajangma. Tanü Kibuba amangba purtem ajaki külemi longjemer, O Tsüngrem, parnok asoshi temoatsü meshitsüdang, temang nung temoatsü, anema aliba aser Kibuba parnok nüngdakba, ali nüngdakba, kechisarena ajak ano maneni Kibuba Yisu item adianutem nem nai moajang. Aser ano maneni Kibuba taküm Tsüngrem, tanü nungi tenzüker ano talisa Kibuba, ne sentsüwangshi asoshi, Kibuba parnok takümi, tali Kibuba Yisu meranga, akümlite piyong, nedak amanga, nedak azüter Kibuba Yisu, ne lenmang nung jajaba takümtem asütsü. Kibubai maneni moajang ni ta. Yisu tenüng nung tenüngsang agüjadang, maneni dang ne temoatsü meshija sarasademer Oba, item ajak nung Kibur nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Ajak amentsü mepishir. O Kibuba, ne temeimi anünga tunger, ne temulung lemtetba agi mepettem atonger. Ne temeshibaji Tsüngrem tenemtem ama, ne o bendang tzü tarok ama lir. O Kibuba, nai meimchir aser shiruru kümzüker. O Tsüngrem, ne yimli bilem koda senti, ne tashikang kübok meimchirtem jenoker. Ne kidang mushia akaba nungi parnok tibatemer. Ne jangra atemba ayong nungi nai parnok nem jemdaktsür, kechiaser taküm ajak ne dak apok, ne tesangwa nung onoki tesangwa angur. Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Nagaland Baptist Church Council kübok arogotem Baptist Churches tem ajak nung Environment Sunday amungba den külemi Dimapur Ao Baptist Arogoa tanü iba Sunday amungba sentong ka nung amangba purtem kuinaka Tsüngrem külemtsü asoshi iba temeshi kidangi arogo. Nenok ajak Khrista tenüng nung pela kizüker aser Yisu Khrista temeim salem nenok ajak den lemsateper. Ano maneni online ajanga tesem balala nungi shirnokisa iba tekülem nung tendaki Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung Tsüngrem temeim lemsatepba den külemi nenoka kasa temoatsü agitsü iba tekülem nung sarasadema tendi ta ayongzüker. Maneni asenoki Tsüngrem tenüngsanga ken ka tendi, ken züngdangba 48, hymn number 48. Ken züngdangba 48, Na Koda Tulu. Asenok ajak külemi nokdanger tendi. O kü Tsüngrem, kodang ni süngmang süda, ne keti yangluba lima benzür, petinotem angur süngmokang ashir, ne aintem ajak len nai sayur. Idangji kü nelai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Idangji kü ne Odang arem ajanga ni senzüdir, ozütem ken atenba angashir. Kodang tenem nungi bentsü ayudir, ayongnoken ola ni angashir. Idangji ken alai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Idangji ken alai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Pa chir indang ya kü mulungi aiter, mulung bensa alima iba yong, kü menen yong kangki nung pa angenlu, kü menen koda ret pai bener ao. Idangji ken alai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Idangji ken alai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Ni anitsü pa tanaben arudang, o kodaka ni pela alitsü. Idangji na külema ayimtentsü, o kü Tsüngrem na koda tulu lir. Idangji ken alai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Idangji ken alai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Nenok ajak külemi mendi. Tanü asenok den special temeja ken atener telok ana lir, aser asen sanüker ajanga Tsüngrem osang bener arutsü. Asenok ajak iba sentong ajanga temoatsü angutsü sarasadema mena alidang, Kibuba nung aküm agüja aliba Tsüngrem tenzüker Reverend O Yashi Jamir, pa iba sabang yagi arua sarasademtsü asoshi mepishir. Sarasademdi. O hallelujah. Abraham, Isak, Jakob Tsüngrem, El Eloi Yahweh. Tsüngrem shiba ozü meimchir alangzüktsü, alima ajunga alangzüktsü asoshi, nisung kümer alima nung aliba Nazareth nunger Yisu. Shibai Tanela Temeshi yoka, ano koshia, onok akümbanga nüka, onok mera ajak anüker. Iba Tanela Temeshi tashi ajanga, ne arogo tenteta toktsüba, nai Lipok ta nungi benteta, ne taküm o toktsüba, ibaji amer külen, Tanela Temeshi tashi nung, ne arogo tenteta, ne chirtem asoshi, kotak yimli yangertsü, maongka agütsüba. Oh, hallelujah, praise the Lord. Yisu, takoksa Tsüngrem, ne tenüng kanga sangar. Tanep ne chirtem aika rongnungi, pela shisa, kotak benzüa, ne chirtem koi nangka, iba tekülem nung tendaki, onok longjemer külen, onok taküm ajak ne nem bendanga agütsür. Ozü meimchir ajungba temsüba kecha nunga melika. Saka ne temeim taoji onok dangi arung, aser nai onok meshitetjang. Ozü meimchir tai temenen koba lir, ne Kalvari zü agi nai shidokjang. Ano ajidang masü, shi nung timtima aliba pur ka lira, Kibubai taneptsü agüjang. Aser iba tekülem nung atener, tenla kidang alirtem dang masü, saka tesem balala nungi koi nangka tendaki, ajak nem iba kotaker taochi agüjang ta sarasademer. Tematiba tajungsang Tsüngrem, onok longjemer ne dang sarasademer, tapa nai moatsüba nai ajungketba, item ajak aser ne tenüng asanger, iba arogoi na melena ne kuli sütsü, tesem balala nung koba mapa inyaker, tanü ne chirtem koi nangka kuli süba balala nung parokshia lir, parnok ajak nai ajungketa amshitsü, Oba onoki sarasademer. Timtima mokomi na ki tonger aliba pur, shirnoki na nungi taneptsü agina, ne dang sarasademdagi, O Nazareth nunger Yisu tenüng nung, nai kongshia aneptsütsü, ne tenzükeri ne dang sarasademer. Yamaji na külemba kidang alir rongnunga, shi nung mokomin timtim balala ki tonger aliba, tanü alima nung wara balala, tashidak balala, koba agi timtim alir, Yisu zü agi nai itemji shidoka aneptsütsü, Yisu tenüng nung sarasademer. Temenen zübo ajak nai aneptsütsü sarasademer. Kibuba tajungsang Tsüngrem, tanü iba anogo tulu nung, onok longjemer külen, nai yangluba tebur tajung alima, nai koda onok nem iba ya reprangtsü responsibilities agüja lir, onok ajaki ibaji amshia, ne sentong tulu ataloktaja, iba lima tebur junga yangertettsü asoshi, onoki ne dang sarasademer, iba dak sendakba shirnokisa koba mapa inyaker, parnoka nai moajang. O tematiba tajungsang Tsüngrem, tanü yangi ne chirtem na külemdak koi nangka atishia lir. O Kibuba, na alur külen, na onok den tena, nai jembitsü, ne chirtem nai amshitsü, kuli süba ajungaji nai amshitsü, onok ajak kotak benzüa temoatsü anguba, item kuli süba, item ken Tsüngrem o ajunga asütsü, ne nem bendanga agütsür. Onok ajak nai moajang ni ta, Yisu tenüng nung, Tebu Tsüngrem dang, item ajak bendanga agüja sarasademer, item ajak matateti Oba, nai mulungba ama sang. Amen. Tang asenok dangi ken ajanga Tsüngrem osang bener arutsü, asen arogo choir nem mapang agütsü. ken tetezü tajung aser ken sü ola tajung agi, tanü sentongtem beta Tsüngrem osang tulu bener aru nung kanga dang pelar. Tanü asenok choir mena alirtem ya Sempettem Fellowship nungi lir. Tsüngremi nenok taküm aser sempet maneni dang moajangma. Tsüngrem shilem 10 shilem aser 110 aser temoatsü tepela tenlatem Kibuba nem agütsüba agi asenoki maneni Tsüngrem külemtsü. Iba sentong ajayangtsü asoshi Associate Pastor Imdatsüng pa dang mepishia asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Hallelujah. Praise the Lord. Oba ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Na chirtemi temulungjang nung tera ta kecha makai ne kidang arogi külemba den külemi, nai moatsüba koba ali rongsen aser temoatsü balala mulung bena bener arogi Kibuba, na nem tenlati ta renemdang, Tsüngrem nai agizükang, aser item tenlatem yagi, item rongsentem yagi, nai nungloktsüba ne arogoi awa awa inyaktsü nai yariangma Kibuba Tsüngrem. Kibuba Tsüngrem ano kar danga tenla nüsüta, metenlatettsüsa, tensa mapang tiagi menepa lirbang, parnoka nai taochi yokang aser parnok nai ne sentong metetdakjang. O Tsüngrem, tang nungi tenzüker, yimya balala ajanga ne dang tenladang nai item tenlatem ya agizükang ta, Nazareth nunger Yisu tenüng nung sarasademer, Oba Tsüngrem ya ajak nung nai mulungba madangsang. Amen. Teloki shilem agia, Amena Bener ta asüba ken number 255, 255. Anepdang anjungdang aser ni kongtsütsü, onoki Yisu temeim oprokti. Aluru amen tekben tenzü aidang, tsükpong bener pelatepa arudi. Amena bener, amena bener, pelatepa arudi, Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pelatepa arudi, Khrista nem bener. Sangwa amang aser tatsük temokong nung, tetsübutsü makai temeim rokti. Aluru mapang tatemji arudang, tsükpong bener pelatepa arudi. Amena bener, amena asoshi, timtem südaprokti, aiben asen mapa amajok saka, pa mapa renemdang, pai asen ajatsü, tsükong bener pelateba aruti, amen abener, amen abener, pelateba aruti, Khrista nem bener, amen abener, amen abener, pelateba aruti, Khrista nem bener. Ano maneni temeja ken ka asenoki angadi, Octave Ensemble telok, parnok nem tang iba presentation agütsütsü asoshi mapang lapoktsür. Hello, hello. Ken madendang, Ensemble Octave ta aserji nenoki onok nisung ti nokdaktsü ama bilema alitsü. Shitakba nunga küm ishika tesülen onok nisung ti iba telok ya tendata liasü. Saka onok rongnung koda masü, kadagi onok toktsür ao, aser odang kanga dang coincidence kaji, tanü ya pa asüba anogo lir. Pa ser tanü ya küm ana ajungba. Ta onoki pa menungrar, aser ano maneni Tsüngremi ozü tenet, tanü tashi Tsüngremi arishi moatsüba atema, Tsüngrem tenüngsanga, pai moatsüba tem züngdanga, iba ken ya tener. Na timtem tejashi agi sünga lir ma, na maka maidagi ken ken timteper ma, saksalema noktakang maneniba bushiang, tetiba temoatsü nai ajurutsü, temoatsü kaka züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga, nai teti temoatsü kaka züngdanga, maneni Kibuba inyakba nung nai sü moatsü kaka züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga. Temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senma, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü. Ken tajung kanga dang pela agizüker, Tsüngremi nenok sempet maneni moajang. Parnok ajak ya Signal Fellowship nungi lir. Tang asenok dangi Tsüngrem osang bener arutsü, onük ajendaktsü asoshi, ni Laishiba tukong kar yamai azünger. Lipok tapu 1, tukong 26 nungi 30 tashi. Lipok tapu 1, tukong 26 nungi 30 tashi. Idangji Tsüngremi ashi, tang asenoki asen ama asen mesükba nung meimchir yangluti. Aser Tsüngrem angu madak, tzüyim angu madak, anüng ozütem aser shiruru tapu ajak. Kiset aser arem shiruru tulu tila ajak madak, parnok ketdangser kümdaktsüdi. Anungji Tsüngremi nisungba mesükba nung tebur aser tetsür yanglu. Tsüngremi parnokji moatsü aser ashi, süya pukyang aser jenti rena alimaji süngdakjang aser aji azüokang. Tzüyim angu madak, anüng ozütem aser alima nung aliba kechisarena madak ketdangsang. Aser Tsüngremi ashi, alima nung aliba tejang atangba süngu liu ajak, aser süngjang atangba süngdong lidong ajak ni nenok nem agütsür. Nenok asoshi itemji chiyongtsü alitsü. Aser alima nung aliba shiruru ajak nem, aser anüng ozütem ajak, ali nung ayazüba ajak nem, ni süngu liu tajem chiyongtsü asoshi agütsür aser yamaji liasü. Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Tang asen sanüker Reverend Aiwati Jamir, Tsüngrem osang bener arutsü asoshi mapang agütsür. Asen Tsüngremi yangluba tebur tajung alima ka nung, Tsüngremi pa maongka aika dang agütsür, iba alima nung asenok lidaktsüba asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü kanga dang tetemsü. Pa maongka nung aser pa temoatsü nung asenok alir. Anungji tanabuba asenoki, asenok kecha kibong shia nung, iba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsübaji talubo südang alitsü ta ni bilemer. Saka asenok ajaki, Tsüngrem dang iba Tsüngremer tiyangluba tebur tajung lima nung, Tsüngremi maongka pai ka ya agütsür külen nai ni iba lima nung lidaktsüba asoshi pelar ta shiba temaitsü. Asenok ajaki longjemer hallelujah ta asemben shout süner. Anungji hallelujah, hallelujah, hallelujah ta Tsüngrem tenüngsang agütsüba temaitsü, asenoki iba olaji Tsüngrem dang yoktsü ta südi. Ni külemi shidi, one, two, three. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tsüngremi moajang. Tanü ya asenok ajaki metetba ama NBCC calendar nung Environment Sunday ta agütsür külen iba sentong ya asenoki amunger. Iba Environment Sunday ya asenoki kümshia amunger asünungji, iba dak sendakba nung onok aiben dang asenoki angashir aser yamaji, iba dak sendakba olen aika dang asenoki angazüka lir. Saka tanüba mongpu nung mongpu ozü masara bangla mongpu memeteter. Anungji, sentong anir koba lai ka züngogo, idakji ajemdaker külen ano ni lai kar zünga, Tsüngremer tiyangluba tsütsüji tangatetba kar ni asenok den lemsateptsü asoshi merangner, sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne odangi onoki meyiper, ne lar, ni tashi maiba taküm, ni temetetba kecha maka, saka ne o ka nai kü nem koba agütsüogo. Iba o ya pelenzüka yokdang, ne o agi onok mulungjang shia ta nai jembia. Na nungi ne teyari mishir, Oba nem mulungsang. Amen. 1960s mapang ka nungi environment aser nature den meimchirtem tesendaktep indang obang mapu, controversy aika dang adoka jembia asenoki angashi arur. Lokti movement balala shiai tangatetba balala lemsatepba asenoki angutsü. Aser meimchir, alima nung meimchir ka jenjang dak nungi, alima nung asenok meimchir ka aliba iba value, iba jenjang dak nungibo, environment value jiang temaba jenjang kümdaktsüba, tangatetba, tesayuba aika dang asenoki angu. Environmental movement ya mezüng koma aser tenzük ta asenoki bushidangra bangla, business tapu balalai rongsen bembua tali akatsü asoshi arishia, meimchirtemi muru murua inyakba ajanga environment raksatsüba, environment exploit asüba, tatishitsü agi, arem min tulu süngdong lidong ajak lendoka lensüka endoker, na, moapu kümdaktsüma, idakji factory balala tenzükba, company tapu balala tenzükba, aser iba amaji inyaka kasa ano iba melena süngdong lidongbo tema metoktsüba. Mesüra bangla ano arem shiruru asoshi, kecha care aser kecha concern aji mesayuba. Ano ayong nung jana agi sünga yimdaktsüba. Mozü amshia, tzü nung aliba shirurtem intsü tashi tepseta mapa yoi raksatsüba. Aser ali temo, top soil, ibaji ajunga raksaja, alima raksatsüba, item ajakji alima nung tasüng liasü. Environment aser nature tsütsü kecha care masü raksatsüba ngua, iba tsütsü reaction agütsüba, aser iba dakji ranglur külen, iba environmental movement ya tenzük ta asübaji asenoki angu. Aser tanü iba onok nung ya, lai tesayuba kar nung ajemdaker külen, Tsüngremer tiyangluba tsütsü asenok tamanger ka ama tenyaktsü, Tsüngrem o nungi kechi ashir, itemji ni kar bena aroki lemsatepner. Tamasa asenoki, tanü environmentalisttem aser tamangertemi laishiba tesayuba nungi creation care indang angatetba iba ana tepela kar shiner. Environmentalist tangatetba ka lir, aser asenok tamangertem laishiba nung amendaker külen laishiba tesayuba kechi lir, iba nungji amendaker külen asenok creation care asoshi asenok inyaktsü tangatetba kar lir. Anungji iba tangatetba ana tepelaji ni mezüngbuba yangi kar shiner. Mezüngbuba nung, alima nung meimchir jenjang, man's place on this earth. Iba alima nung asenok jenjang ka lir. Aser iba meimchir jenjang reprangba, aser angatetba nung telok ana jagi balala tangatetba agütsüba asenoki angutsü. Tebilemtsü ka angubaji, environmentalist-temi meimchir ya Tsüngremer tiyangluba ka ta asübaji parnoki accept aser. Aser ano ibaji dang masü saka Tsüngremer tiyanglubatem ajak den tiyangluba kechisa lir Tsüngremer tiyanglubatem, item ajak denji jenjang ka nung dang yanglubatema ta asü. Ajak denji asenok ya kasa dang, na, shiruru dena, süngdong lidong dena aser Tsüngremer tiyanglubatem kechi lir, item ajak denji asenok ya jenjang ka nung yanglua lir ta asübaji parnoki ashi. Saka tamangertemi laishiba tesayuba dak amendaker angatetbaji, meimchirji shiruru aser tiyanglubatem danga kecha dena kasa masü aji. Saka meimchirji Tsüngremi pa mesükba nung yanglubatem. Lipok tapu 1 tokong 26 nungi 30 tashi, Sentong lenir kanga dang jangja züngogo. Tapu 1 tokong 26 nungi 28 nungji kodang reprangdangdir, iba nung tangatetba ka angubaji, Tsüngremi alima nung alibatem ajak yanglu, süngdong lidong, shiruru, tzüyim nung angutem, alima aser meimchir ajakji Tsüngremi yanglu ta idakji shia lir. Saka ano Laishiba jagi sa ashir, meimchirji tiyanglubatem ajak dang nungi balaka. Kechiaser, meimchirji tiyanglubatem ajak madak temaba nung Tsüngremi yanglu. Tsüngremer tiyanglubatem rongnung Tsüngrem mesükba ka dang Tsüngremi yanglu. Aser iba Tsüngrem mesükba kaji asenok meimchir ya ta. Shiruru agi Tsüngrem mesüka pai meyanglu, süngdong lidong agi Tsüngrem mesüka pai meyanglu saka Tsüngrem mesüka yangluba kaji na aser ni asenok meimchir. Shiruru ajakji asen meimchir ozüng kübok ketdangsütsü, aser meimchirtem asoshi yanglutsüba ta asürji. Asenok asoshi agütsüba. Meimchir dang alima süngdaktsütsü, meimchir nem tenüngloktsüba agütsübaji, alima süngdaktsütsü, aser alimaji azüktsü, aser ibala alimaji ketdang asütsü asoshi iba mapaji Tsüngremi meimchir nem nungloktsü. Anungji tiyanglubatem ajak den kasasabo masü asenokji. Saka tiyanglubatem madak item Tsüngremer tiyanglubatem ketdang asütsü asoshi, tiyanglubatem dak nungi temaba jenjang nung Tsüngrem mesüka yangluba tiyanglubatemji asenoka ta. Tenyar Mapa tapu 8, tokong 4 nungi 8 tashi ni ano yamai, ni yamai züngner. Nai temulung agütsütsüsa nisunga kechi aka, aser nai pa semdangtsüsa nisung chira kechi aka, kechiaser nai pa Tsüngrem dang nungi tera kidang tekübokba yanglu, aser pa nem sentsüwangshi aser tetushi agi korang semtsür. Ne teka mapatem madak nai pa kibur kümdaktsüogo. Nai pa tetsüng kübok kechisarena yutsüogo, san nabong aser nashi, ao aser arem shiruru nung, ozü aser tzüyim nung aliba angu kechisarena, tzüyim lenmang ajanga jajar, ajak madak pa kibur kümdaktsüogo ta shina. Anungji meimchir yabo balaka ta aji. Pa tiyanglubatem dang nungi pa yabo balaka. Tsüngrem dang nungi tera kidang tekübokba jenjang nung yangluba takümtemji aji asenok aji. Anungji environmentalist tem dang nungi asenok Laishiba nung amangba aser Laishibai sayuba tangatetbaji balaka aji. Tanga tiyanglubatem ajak dang nungi meimchirji balaka, temaba aser meimchirji tiyanglubatem ajak ketdangsütsüba, item madak kibur asütsü asoshi yanglubaji asenok lir aser. Anungji environmentalist tangatetbaji asenok ajakji tiyanglubatem ajak, tiyanglubatem ajakji asenok same level nung dang Tsüngremi yanglua lir ta asübaji masü. Saka Laishibai ashir, item tiyanglubatem ajak madak ketdangsütsü asoshi, kibur asütsü asoshi, Tsüngremi asenok ya balaka yang. Ano environmentalist aser lai tesayuba ana, aji koba balala iba indang tangatetba ka ni dagi shinabaji, shiruru tsütsü, shiruru tepsetba tsütsü ta südi. Shiruru tepsetba tsütsü, parnok tangatetba balala ana idaki angutsü. Environmentalist tangatetbatemji, meimchiri shiruru tepseta ajitsüji, we don't have any rights ta sü. Asenok temeten kecha maka. Anungji nature den asenok putuba alitsü asoshi, asenokji süngu lir achir asütsüla, asenokji vegetarians asütsüla ta parnok ya shi. Saka Tsüngrem o Laishiba nung iba asoshi kanga dang tejangja tesayuba ka asenok nem agüja lir. Mezüngbuba Nunglipok tapu 1 tokong 29 nungto züngogo, ni ano ibaji ken repeat südi. Aser Tsüngremi ashi, alima nung aliba tejang atangba süngu liu ajak, aser süngjang atangba süngdong lidong ajak ni nenok nem agütsür, nenok asoshi itemji chiyongtsü alitsü. Aser alima nung aliba shiruru ajak nem aser anüng ozütem madak ali nung ayazüba ajak nem ni süngu liu tajem chiyongtsü asoshi agütsür, aser yamaji alitsü. Tetezü, alima nung süngo lio kechisa lir. Asenoki chitettsüba meim masüba süngo lio kechisa lir. Item ajakji asenok chiyongtsü asoshi agütsüba ta sür. Ano Lipok tapu 9, tokong 3 nungji yamai shia lir. Ni na nem süngo lio tajem agütsüba ama, arakzüa taküm aliba ajakji na asoshi chiyongtsü asütsü, item ajakji ni na nem agütsür. Arakzüa taküm aliba shiruru, na? Item ajakji na asoshi chiyongtsü asütsü ne nem agütsür ta shi. Anungji, süngo lio dang masü, saka arakzüa aliba taküm shirurutemjia, meimchir chiyongtsü asoshi agütsüba ta sür. Na, pelar südi. Asenok non-vegetarian asübaji, shi angu ajibaji, mesüra bangla asenoki kiset shiruru metsü asenoki tepseta ajibaji, Laishibai melaba inyakra ta sür. Tsüngremi meimchirji, pa tiyanglubatem ajak madang yutsüba dang masü, saka item ajakji azüoka ketdang asütsü, ano Tsüngremer tiyanglubatem nungi chia jema alitsü temelaba idaki agütsü. Anungji Tsüngremi asenok kibur südaktsü. Kibur sa saka kibur tajung kar lir, kibur tamajung ka kar lir. Aser Tsüngremi asenokji kibur tajung südaktsüner. Tsüngremi asenok nem item ajakji ketdang asütsüba agütsü aser, asenoki misuse asüba ajanga, alima dangi timtem khuret bena arudaktsüra bangla ibajibo asenok tai asütsü. Tsüngremi asenok nem kibur asütsüba, temelaba agütsüba asenoki. Anungji environmentalist, aser Laishiba tesayuba ana balalaji, environmentalist temi shiruru tepseta ajibaji tai ta sayur, saka Laishibabo itemji meimchir nem chiyongtsü asoshi agütsüba ta tesayuba agütsü. Anungji Laishiba dak amanger ka ama, Tsüngremer tiyanglubatem ketdang sütsü tashiji Tsüngremi asenok nem agüja lir. Tasembuba nung, environmentalist temi bilemer, environmental problem ajakji meimchiri bener arutsüba, meimchiri create asüba. Parnoki bilemer, meimchiri nature anema inyakba anera bangla alima nung ajak tebur junga alitsü ta parnoki ashir. Aser parnoki bilemer. Lipok tapu 3, tokong 17 nungi 18 nungji yamai shia lir. Aser Adam dang ashi, kechi süngdong nungi ni ne dang techi ta ashi, aji nai kinungtsü o angar aji nung, na atema ali nungji atakatem kaor. Ne arishi tepeyong pelemsüta inyakerang chiyongtsü angutsü. Ai aser ai na atema mitsütsü, aser arem nung miba süngo lio nai ajitsü. Kodang Adami, Tsüngremi Adam aser Eve aser alima temeshiba nung yanglu. Saka kodang Adami temenen mena idangji alimaji atakatem. Adami temenen memenadang alimaji kanga tebur junga tesünep nung, temeshi nung liasü. Saka kodang Adami temenen mena iba temenenji ajanga alimaji atakatemba lima kümdaktsü ta sür. Anungji alima nung yagi meimchir ajakji, nature asoshi problem bena arutsüba meimchir ta südi. Anungji item meimchir ajakji alima nungi kaken kaken ta atsütoka indoka kasa, alimajibo atakatemba limajisa asütsü. Kechiaser Adami temenen mena nung alimajibo atakatem. Anungji meimchir ajakji kaken kaken ta indok makasa, iba alima yabo tapensaba limajibosa mekümtettsü akok. Ibri tapu 1, tokong 11 nungi 12 nung, ni Laishiba aika azüngtsü tena. Parnokji samatsü, saka na maneni alir aser parnokji süjin ama tejin akümtsü, tamokbangba sü ama nai parnokji atsütena ayutsü, süshi ama parnok melentsü saka na kasa dang alitsü, aser ne arishi kümtem tatem makatsü. Idaki olen ka asenoki angubaji, alimaji raksa aor aser süjin ama tejin akümra ta sür. Aser ibaji alimar yimya. Anungji alima nungi Meimchirtem to, indoka kasa, alima nung yipru mopungji odang alitsüba sa, aser alima nung menok nokja odang arutsüba sa, nature asoshi problem agütsür meimchirji melia kasa, volcano ja odang alitsüba sa, mesüra bangla ai, mesüra bangla ai, mesüra bangla meim mapemba shiruru, tamajungtem, item ajakji alitsüba sa. Ano natural calamities ya odang arutsüba sa. Anungji nature problem ya meimchiri yanglua adokdaktsüba kijajibo masü dang. Atangji, asenok meimchiri mekümdangba ajanga, aser asenoki misuse asüba ajanga bena aruba tebilemtsü asenoki aika ajangshir. Saka iba nature problems ajakji nai aser ni asenok meimchir kijai bena aruba yanglutetba dangbo masü ta laishiba nung jang. Kechiaser alimaji Tsüngremi adak atangba lir. Ano global warming indang controversy aika dang asenoki angashir aji. Research kar ajanga ashir, küm 100 tsüngda alima nung temperature half degree agi increase süogo ta sür. Aser aji shitak. Na taküma tatsük aruba ya kinungi dang balaka ko ya. Anoki ishika dang tatsük tenzüker saka maremteter aji takümbo asenoki. Anungji küm 100 tsüngda alima nung temperature half degree agi increase süogo ta sür aji kanga shitak lir. Saka ano scientist aikati ashir, temperature ji increase sa kasa mankind has nothing to do with it ta parnoki ashir. Temperature tatsükba küma kasa ya meimchir kija bena aruba masü ta shiner aji. Temperature ji increase sa kasa meimchirtemi kümdaktsübaji busa masü ta sür ji parnoki. Asenok Khristantem tangatetba nungbo alima ya ashiba ama temenen ajanga atak atemba lima ka. Tsüngremi Adam aser Eve timtemba lima nung lidaktsütsü asoshi Eden atsüki nungi aritokba asenoki meteta lir. Anungji Yisu Khrista maru tashi, iba alima yabo paradise jibusa masütsü aji. Tapensaba, aser yamaji kecha timtem kuri shisa pulu kecha maliba lima jibusa kodanga mesütettsü aji. Rom tapu 8, tokong 20 nungi 22 nung ashir. Kechiyong, tesamatsüba talenba nung yua aliba tiyangluba lima ajungaji, pai mulungba yong masü saka shibai alentsür, pai teimla ka asoshi yamaji inyak. Kechiyong tiyangluba oset ajak tesamatsü aser talenba nungi Tsüngrem chir sentsüwangshi nüchidangi anitentsü. Kechiyong tiyangluba lima ajunga dang tashi külemi timtem tekangshi nung anünger ta asenoki metet. Alima ya tesamatsüba aser teraksatsüba agi sünga aliba lima ka. Aser iba limaji timtem nung tekangshi nung anüngera ta sür. Aser iba tesamatsü talenba nungjagi Tsüngremi alangzüktsü. Tsüngremi alangzüktsü. Aser iba alangzükba, iba junga ayutsüba asoshi responsibility tilaka Tsüngremi asenok nem ya agüja lir. Süra bangla, iba lima, aser iba environment asoshi, asenok tamanger ka teinyaktsüjia kechi asütsü. Iba nungjagi alangzüktsüba, mapa nungji asenoki koda shilem agitettsü. Lipok tapu 2, tokong 15 nung. Lipok tapu 2 tokong 15 nung. Kibuba Tsüngremi nisungji anir arua, Eden atsüki inyakdaktsütsü aser anüktsü yutsü ta sü. Asenok meimchir teinyaktsü tongtibang ka idakji shia lir. Yangi Tsüngremi Adam nem atsüki anepalua inyaka reprangtsü ozüng ka agütsüba aser pa nem iba teinyaktsüji nungloktsüba indang asenoki angu. Tsüngremi Adam nem agütsüba mapaji, atsükiji anepalua kümzüka ayutsüba mapa liasü. Tetezü, alima, Tsüngremi yangluba alimaji anepalua kümzüka ayutsüba mapaji, Adam nung nungloktsübaji asenok mapa tanü lir ta. Anungji Adamji, Tsüngremer tiyangluba nem anepalua repranga kümzüka ayur ka liasü. Tetezü, paji, anepaluba denji külemi alima guard aser, alima protect aser ka pa ya liasü. Lipok tapu 2 tokong 23. Anungji Kibuba Tsüngremi koba ali agi parnok yanglu, Aji inyakdaktsütsü atema Eden atsüki nungi parnok arito. Adami temenen menaba sülen, Eden tsüki nungi aridok aser iba sülenjia parnok teinyaktsüji, koba aliagi parnok yanglu aji inyakdaktsütsü asoshi liasü ta sür. Iba lai nung inyakdaktsütsü ta amshia aliba ojangji English nung kodang reprangdangdir, to till, mesüra bangla to cultivate ta shia lir. Aser iba ojangji Hebrew nung shamar ta amshia aliba ojang nungi meyipzükba. Iba shamar ta asüba ojang tetezüji to keep, to preserve, to protect ta asüba tangatetba. Anep alua ayutsüba, aser meraksadaktsü junga rizünga ayutsüba, aser teraksatsü tashi nungi tongtanga kümzüka ayutsüba ta asüba indang iba shamar ta asüba ojang jagi jembir. Anungji, Tsüngremi Adam nung nungloktsüba, aser Tsüngremi asenok meimchir nungloktsüba teinyaktsüji, alima nung tiyanglubatem ajak madak kü dang asütsüba agütsüba, asenokji steward ka ama, aser asenokji caretaker ka ama inyaktsüba agütsüba dang ashi, not a reckless exploiter. Teraksatsür, mesüra bangla ibaji raksatsür kaka ama asütsü asoshi Tsüngremi asenok metoktsü. Tsüngremi Laishiba nung koba command agütsü, aji kodanga memelenshir. Adam mapang nung Tsüngremi Adam nung agütsüba iba command ji tanü asenok asoshi shitak dang lir, memelenshir. Aser iba kasaji ashiba ama tanü asenoki ibaji inyaktsübaji asenok mapa aji asütsüla. Asenok ajak ya alima caretaker aser tekümzüker aser asenok anep alutsüba asoshi Tsüngremi yutsü. Tsüngremi pa mesükba nung yangluba taküm ka ama, aser asenokji pai, pa nem iba pa mesüka alima anep alutsüba aser alima meimtsüba asoshi, iba rules, iba teinyaktsü kaji Tsüngremi agütsü asünungji, Tsüngremji mesüka, pa tiyanglubatem anep alua meranga inyaktsüji asenok mapa asütsü. Tetezü, meimchirji, Tsüngremer tiyanglubatem ajak madak tematiba asünung, asen kübok alibatem anep alua reprangtsüji asenok teinyaktsü asütsü. Kibong nunga jala tantsüla, mesüra bangla jabaso tambusang, nenung nungertem nai junga kü dang süang mano, na anep aluang mano ta asenoki responsibility agütsü. Tsüngremi asenok nem, pa tiyanglubatem kü dang asütsü asoshi, pa dang nungi tera kidang teküpokba yanglur külen asenok nem iba responsibility ji agütsü. Tsüngremer tiyangluba alima, aser asen meketa aliba environment, mesamadaktsü, meraksadaktsü, meima anep alutsüji tanü asenok asoshi teinyaktsü tongtibang ka ta asenoki angatettsü. Tsüngremi asenok nem alima aser pa tiyanglubatem ajak madak kü dang asütsü tashi agütsü. Anungji kü dang sür tajung kaka asenok asütsüla. Asenok nem agütsüji, ta sür asenok amshinütsü amshia, Tsüngremi yanglubaji, tiyanglubatemji anep alua kümzüka ayuba nung masü. Saka asen jangraba, asen akinüba, asen nüngdakba, asen tejangraba ataloktsü asoshi dang asenoki itemji misuse süra bangla, kü dang asütsü agütsü ako, saka Tsüngrem tenüng ibajibo sentsü asütsü. Anungji kü dang asütsü agütsü asünungji, kü dang sür tajung kaka asenok asütsübaji kanga tongtibang. Tenüngsang Ken number 115 tokong 19 nung, anüngtemji Kibuba anüngtem lir, saka alimaji nisung chirtem nem agütsü ta shia lir. Tetezü, alima madak asenoki kü dang asütsüba, asenok kibur asütsüba, Tsüngremi yanglubaji asenoki anep alutsüba senmang ka ama asenok nem agütsü. Anungji alima aser yangji aliba ajak madak kibur tajung asütsü, aser kibur tajung ka ama anep alua kü dang asütsü, Tsüngremi meimchir dak nungi yimlar aji. Süra bangla, meimchiri environment temi care mesütetba asoshi, junga anep alu mesütetba asoshi, Tsüngremi ya koma react asür. Jungkai Adokba tapu 11, tokong 18b nungji shia lir. Saka alima raksatsürtem samatsütsü asoshi mapangji tongogo. Shinoki, Tsüngremer tianglubatem raksatsür. Aser ibaji raksatsüba mapatem, ayong menentsüba, arem agi moapo kümdaktsüba, mopung menendaktsüba, ano ibala mesükba teraksatsüba mapatem shinoki inyaker. Aser ibaji improve südaktsütsü asoshi, ibaji melena tasen adokdaktsütsü asoshi meyagi, shinoki tamajung teraksatsübaji dang inyaker. Tsüngremi parnokji mungui metoktsür ta asür. Tangazüngba laishiba jagi ashir, parnok asoshiji obendangba samatsütsü mapang ka arujang ta asür. Anungji Tsüngremer lima, Tsüngremer tianglubatem asoshi, environment asoshi, Tsüngremi tetidang care aser concern aser, anungji shinoki itemji raksar Tsüngremi parnokji merenshitsü. Ano asenok teinyaktsü kaji, asen liba liro, asenok inyaksangshi, aser asen wadang balala ajanga environment mashi aji mamshitsü kanga dang tongtibang. Ibaji asenoki abuse masütsübaji kanga dang asenoki kümdangtsüla. Asenok lifestyle tapu balala agi, environment tsü asenoki care masü inyakba asenok lifestyle aika dang lir. Anungji ibaji meraksadaktsü asenok taküm liba lirutsübaji kanga dang kümdangtsübaji tongtibang ta asür. Asen nüngdak, asen nüngdak dang ngurabangla, asen takinüba dang apensarabangla, aser ibaji dang ajangzükrabangla, kecha masü ta bilema inyakba nungji, ken kanga dang junga asenoki shisadangtsüla ta asür. Asen asoshi, tali arishia, mesürabangla tali agütsü merangdang, environment tsütsü mebilemdangi inyakba nungji asenoki kümdangtsüla. Taküm liba liro koba agi environment dak mejungi kongshir, iba asoshiji asenoki kanga dang shisadanga kümdangtsübaji tongtibang asütsü. Tsüngremi alima, aser Tsüngremer tianglubatem ajak madak asenok yutsü. Saka asenok teinyaktsüji ajak agi steward aser caretaker. Tsüngremer tianglubaji anapalua ketdangsa meraksadaktsü kümzüka ayutsü asoshi dang Tsüngremi ibaji agütsü. Raksatsür masütsü kanga kümdangtsüla aji asenok. Taküm liba liruba agi asenok asoshi arishia inyakba ajanga raksatsüba ibala mapa nungjagi asenok kanga kümdangtsüla. Tsüngremer tianglubatem aser asen environment nung asenok enjoy sa lir. Aser Tsüngremi asenok nem item madak ketdang asütsübaji nungloktsü aser iba madak asenoki ketdang asütsübaji tashi agütsü. Anungji Tsüngremer tianglubatem ajak nungji asenok enjoy sa item nungji, item nungjagi ajangzüka chia ajema alitsübaji Tsüngremi asenok nem temeten agüja lir. Saka ano, item nungji enjoy sa alibaji dang masü. Saka item Tsüngremer tianglubatem mesamadaktsütsü, aser iba Tsüngremer tianglubatem aji renlokdaktsütsü asoshi, aser iba asoshi tajung bena arutsütsüba inyaktsübaji asenok mapa asütsüla. Environment asenoki merüka yutsüla. Nüngdakba ta alia, tali asenoki waste masütsüla. Environment merüka yutsüla ta asübaji asenoki kidang nungi tenzüktsü akok. Asen kima, asen compound, asen yimti yimdong, kenkenbo kanga dang shisadanga discourage asübaji. Kanga dang latest gari tajung. Kanga dang jenjang akaba gari nung mener külen jajadang, gari nung mener chia jemba, na, cover, mesüra bangla item ajak to lenmang nung prokshia indoka jajaba angudang, iba jagi asenok environment menentsür, aser ibaji concern masür. Ibala nungji kümdangtsüba, mesüra bangla asenok nüngdakba dak alia, tali waste masütsübaji kanga dang tongtibang. Asenok Dimapur nung alir, yagi tzü ya kanga dang makümdang yamshir. Na, Kohima ito dangang, Mokokchung ito dangang, parnokibo tzü to recycle sa amshiteter ako. Aser asenoki kanga dang mapa yoi tatsük tala masüba jagia demand asür ako. Saka ibaji kanga dang mapa yoi amshiba agi tanü Dimapur nunga koa tushi bendang jushia tzü maka akongba asenoki iba problem ji ajiro. Item nungji asenoki kümdangtsübaji. Na, asen nüngdakba dak alia waste asüba tenzüker lenir kati pa tesem ka nung alidang, tzü mak ka agi pa tekolak noka tejak mia, aji wash up asüba, iba jenjangja ajangshiogo ta shia lir. Asenok tejak mitsü asenok building ka agi mir südi. Ajibo asenok nüngdakba dak alia asenoki amshiba waste asüba koji. Anungji ibala mesükba example ka shirdang aji, ibala mesükba. Asen akaba lenmang balala nungi mesüra madaktsü amshitettsüla. Recycle asütsüba mapa. Mesüra bangla asenoki inyaktettsüba kechi lir. Kidang kima, mesüra bangla kidang aji kitchen garden tila ka anaba lua. Nai kidang amshiba nungjagi mall yangluteta idakji nai langkatsü nisung pungu adokdaktsüba. Iba jagi asenoki environment nung yarir. Ibala mesükba asenoki inyaktettsüba aika dang lir. Itemji inyaktsübaji Laishibai melaba lir. Tangar dang nungi, asenok Christiantem yagi, Tsüngremer tiyanglubatem tali serious a care asütsü nüngdaker. Tanü environmentalist-temi approach asüba dang nungi, asenok tamanger kati lai tesayuba ama approach asütsüba lenmangji tajungba tesadangba lir ta asenoki. Kechiaser meimchir ya Tsüngremer tiyangluba tanga, tiyanglubatem tanga den kasasa kodanga masü. Saka meimchir yabo tanga tiyanglubatem dang nungi balaka Tsüngremi temaba aser Tsüngrem mesükba nung yangluba, aser iba tiyanglubatem madak ketdangsütsü asoshi, kibur asütsü asoshi nungloktsüba taküm dang. Tsüngrem mesükba nung yanglubaji dang masü, saka tangashi amaji tiyanglubatem ajak madak authority ka Tsüngremi asenok nem yabo aji agütsü. Anungji iba tashi dakji tiyanglubatem ketdangsüa anabalutsüba mapa ka keter asenok nem agütsü. Anungji Tsüngremi agütsüba iba authority ji bener külen raksaba mapaji dang inyakrabangla, Tsüngremi ibajibo merenshitsü Laishiba nung asenoki züngogo. Saka iba authority ji amer külen kümzükba, anep aluba, tajungba küma yangluba nungji asenoki inyakterabangla, ibajibo Tsüngremer temoatsü asütsü. Meimchir muro muro aser mekümdangba ajanga atalokdaktsüba nature problems aika dang lir. Saka nature problems tem ajakjibo nisungi adokdaktsüba dangbo masü. Aser ibaji lai tesayuba nung asenok ya. Saka asenok meimchir nung koba Tsüngremi tashi agütsü iba tashiji amshia, item problem nungjagi kümzüktsü asoshi inyaktettsüba asenok teinyaktsü aika dang lir. Tsüngremi pa tiyanglubatemji kanga meima anabalur. Aser pai kanga meima anabaluba ama, asenok nem, meimchir nem Tsüngremi ibaji ketdang asütsü nungloktsü asünungji, iba Tsüngremer tiyanglubatemji pai anabaludaktsüner. Aser iba mapaji asenok meimchir nem Tsüngremi nungloktsü. Aser Laishibai shiba ama meimchir shinoki pa tiyanglubatem raksar, aser pa tiyanglubatem shinoki anabalu masür, itemjibo Tsüngrem tsüngdang accountable asütsü. Tsüngremi aji kenü reprangtsü. Anungji Tsüngremer tiyanglubatem lima, alima, aser Tsüngremer tiyangluba, aser Tsüngremer tiyanglubatem timi pai mulungba ama ketdangsüa anabalua protect sütettsü asoshi Tsüngrem nungi asenoki teyari mishitsüla. Asenok tashi kecha kibo masü, Tsüngremi iba asenok nem iba authority ka agütsü. Saka iba authority ji asen tangatetba, asen tejangraba, asen ni mulungba kecha agi amshitsü merangrabangla, iba tashiji asenoki misuse asütsü. Anungji Tsüngremer tiyanglubatem ketdangsütsüba, anabalutsüba, tiyanglubatem ajak madak asenok temaba nung toktsü asünungji, pai mulungba ama ketdangsütettsü, pai mulungba ama asenoki anep alutettsü asoshi, asenok tamanger shia yagi Tsüngrem nungi shisatsü mishitsü. Tsüngrem tendaktsür, pai mulungba ama asenoki aji inyakrabangla, Tsüngremi mulungba ama, aser pai asenok yokba nükjidong ibaji apensadaktsü asenoki inyaktettsü. Anungji Tsüngremi na, pa tiyanglubatem madak ketdangsütsü asoshi toktsüba taküm ka asünungji, raksaba taküm masü. Saka anabalua kümzüka yuba taküm kaka asenok asütsü asoshi, Tsüngrem nungi taoji mishidi ta iba o ajanga ayongzüker. Tsüngremi moajang. Alima otsütem aser Tsüngrem o dak ajemdaker, tanü onük aser sentong ya kinaba ama asen sanüker ajanga asenok ajak moatsüogo. Tsüngremi sanüker taküm aser tenzükba wadang maneni dang moajangma. Sentong nung agüja aliba ama ken ka tener asenok ajaki külemi sarasadem ka agir iba sentong tembangtsü. Praise and worship music director pai anir, ken atemba nungi tenzüker, sentong nung shilem agirtem ajak dang kanga dang pelar. Tsüngremi moajang. Tanü idaki kongki atemer jabaso moawabang lir, Tsüngremi ne taküm aser tenzükba wadang moajang. Süngti Kongro Duncan Fellowship nungi asenok sentong tembeta natural narutem süngdong lidongtem agi asenok kanga dang temulung sangwa dakja parnoki tajungtiba inyaka lir, Tsüngremi yamaji nenok sempet taküma moajang ta pelaba shisemer. Onük ana, mezüngbuba nung, Tsüngremi asenok pa mesükba nung yangluba atema, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tanabuba nung, Tsüngremi yangluba ajak madak ketdang sütsü asoshi, asenok nem nungloktsü ta Tsüngrem o nungi asenoki angatetogo. Anungji, iba nungji, asen taküm ya koba tashi ka inyakteta lir. Aser tamakok lira Tsüngrem dang tatok meshidi, aser ketdang süba nung Tsüngremi mulungba ama inyaktettsü. Iba taoji meshia asenok ajak külemi sarasademer sentong tembangtsü, aser iba sarasademji Associate Pastor Tushi Longkümeri tembangtsü asüngdanga atar. Ibaji masüdang sentong nung agüja aliba ama ken züngdangba 133. Kibur kü taküm agiang 133, tukong 1 aser 4. Asenok ajak külemi noktaker tendi. Kibur kü taküm agir, aji ne meyong kümang, ne temeim mapang nung, nai kü teka amshiang, nai kü teka amshiang, kü mulungba agiang, aji kü meyong masü, kü mulung jang agiang, yangji nai yimsüsangma, yangji nai yimsüsangma. Külemi mendi aser asenok ajak külemi sarasademdi. O temeshiba, nai onok yangluba asoshi, onoki ne nem maneni tenüngsang agütsür. Nai yangluba, aser nai akineba, temsü alitettsü. Ne chir taküm shia nem nai tangatetba agütsü nungji, ya asoshi tenüngsang aser tetushi maneni agütsür. Ketdangsür tajung ama, na maru tashi iba lima ane palua yangerba nung, nai toktsüba anogo kobi ka lidir, item ajak nung tangatetba agi iba lima anüktsü, meimtsü, abayutsü, aser anepalutsü, Kibubai onok nem taochi agüjang, tangatetba agüjang. Ne tenüngsanga, ne chirtem iba tekülem ki toktsür. Tebu, Techir, Tanela Temeshi, onok ajak madak tena lia. Ne tekümzükba, ne ain tashi onok madak jungkai adoka, nai lenaniang mada, Yisu tenüng nung moaja sarasademer, sentsüwangshi teti Kibuba, ne meyongdang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang. Amen.